רבותי! מ'האט געהערט פון רבי אריה לייב איז שוין נישט דא, כ'האב געוואלט בעיסן מיינע ווערטער אויף אים, מ'זעהט רבי אריה לייב איז ממש א סוקסעס סטארי פון עסקנות, ווער ס'געדענקט פון א יאר פון יארן צוריק וואס דער איד האט אנגעפירט, אבער ער איז שוין נישט דא, אבער דאס אליינס אז אריה לייב איז געקומען דא מחזק זיין די יונגע עסקנים דאס ווייזט אז שאולי מיט די קאמפאני פארט אין א גוטע דירעקשאן. יעצט, תכלית השלימות, ווען א מענטש האט שוין אלעס, ס'פעלט אים שוין גארנישט, איז ער, קען ער אנהייבן משפיע צו זיין פאר א צווייטן, אזוי ווי א כלי וואס איז פול, וואס ס'גיסט זיך איבער דערפון, געבט ער פאר אנדערע. אזוי איז שלימות. דער אייבערשטער שטייט אתה שלם, ושמך שלם, דער אייבערשטער איז גאנץ. אבער א מענטש קען זיך אויך משלים זיין אין זיינע זאכן וואס ער טוט. דאס איז די ענין פון חסד, ווען א מענטש געבט פאר א צווייטן איד. בעצם איז דאך דא דאס פארשידענע סטעפס וואס א מענטש גייט דורך, ווי מ'זאגט ער מאכט זיך א גאול, אדער ער מאכט זיך א פלאן און א וויזשן, און אזוי וואקט ער נאך דאס וואס ער וואס ער וואס ער סעט זיך אויף, און נאכדעם גייט ער אין מלחמה אריין, ער ווייסט אז עס וועט אים זיין שווער און ער טוט די ארבעט, און אזוי וועט ער צוקומען. דאס איז בעצם די נפקא מינה צווישן די מענטשן וואס זענען מצליח און די מענטשן וואס זיי ווילן מצליח זיין. האב איך געזען ווי די מהר"ל ברענגט א ווארט עולם, אדער ביסט געגאנגען אין תפיסה, חוץ וואס האסט אים ארויסגעהאלפן, האסטו זיך דיך אויך ארויסגעהאלפן. ביי אונז האט מען דער רבי געלערנט דאס ענין פון חסד, וויפיל מען זאל אבאכט געבן, וויפיל מען זאל טוען דערין און פארוואס, ווייל חסד הייבט דעם מענטש, חסד איז די בעסטע עדיוקעישן, דו זעסט ווי יענער האלט, דו זעסט וויאזוי יענער זעט אויס, און דו העלפסט אים ארויס, לערנסטו דיך א לעסן פון דעם, ווי מען זעט די וואך אין די סדרה שטייט, ביי יעקב אבינו שטייט ס'איז דאך ממש ס'איז דאך ממש לא יאומן כי יסופר וויפיל א מענטש וויפיל א יחיד טוט, דער אייבערשטער זאל אים געבן כח ער זאל קענען ממשיך זיין מיט די עבודה, וויפיל מען טוט, און די אלע עסקנים, די אלע יונגע עסקנים דא וואס העלפן אים צו, די זענען דאך א חלק פון די מצוה, דער אייבערשטער זאל זיי געבן אלע, דער אייבערשטער זאל מען זאל האבן דעם, מען זאל האבן דעם דרייוו צו קענען טון נאך און נאך און נאך, ווייל דאס אלעס אלעס וועט צוניץ קומען שפעטער, סיי בעולם הזה און סיי בעולם הבא, זאל דער אייבערשטער העלפן, אין זכות וואס מען איז זיך צוזאמגעקומען און מען האט מחזק געווען די, מען האט מחזק געווען די עסקנים, דאס אליין ווייזט אויף די סייעתא דשמיא וואס שאולי האט אין די אין די אין די אין אונזער ארגאניזעישן, אז מען האט עס ארויסגעברענגט מכח אל הפועל, מען האט געקענט טון אזא זאך, זאל דער אייבערשטער העלפן דאס זאל געבן די ריכטיגע חיזוק פאר יעדעם איינעם.